ora ke dikgang go gona motho ga itseng wa BTV News a mogala ka tsa nako ya bongwe ha re simolla re le bepele ditlhogo tautona boko se mo sa semmuso na ne o le tla itepatepanya le phetogo ya loapi makgotla ka boditshagangwa ketse a rotloediwa go fefosa kabo ya lehatshe fa setlhopha sa matebele se fetela kwa se ka makgaolakganyeng a kgaisano ya Orange FA morago ga go makatsa sa Mochudi Center Chiefs na ke one re banteng ka la ka tshane motho a gaetso dumela ke na le sentle moeng o rana dikgantse ka puo ya diatla metumeng patano tla ka tsa metshameko ha re tsana ka tlhamalo mo go tsone le Hansla Botswana le beleditse madi a ka fetang 1 billion pula go tlaeletsa mo thotloetsong ya lekgotla la ditšhaba ya Green Climate Fund ya go tlabong itebagantse le tokafatso mahodiso mo seemong sa phetogo ya loapi taotona ba ke dima boko o kaile maitlamo a puso e le go netefatsa gore lenaneo le le dirisiwa go tokahaletsa Batswana matshelo le go nyeletsa lehuma ka ebile le tla sologela molemo Batswana ba le 247,000 go ralla dikgaolo tsa Ngamiland kgalaga di bobirwa tautona boko o ne a le kwa modirong wa go ribolla semmuso lenaneo le kwa motseng wa Tsabong re tshwanetse o nne mongwe wa ba 247,000 mo metseng e 104 mo dikgaolong tse tharo ba re tshwanetseng re goroge ko go bone lenaneo le baame le ba thuse ba thuthuge ka itsholelo le dikitso le ka ba dirang dilo ka teng go ya pele go botlhokwa gore dilo tse di nne jana mme ke sone se puso yone ka bo yone e neng ya tsaya dikgato tsa go tshwaragana le ba bangwe ba ba dirang le tsa phetogo ya loapi ba tla ka se ba se tshwereng mme le puso ya tla e sa iphutha matsogo le yone ya latlhela mo thulaganyong ye ya latlhela madi a tshwarang 1 billion pula maikaelelo ke gore 54% ke gore go heta sephato sa bone e bo e le bomme le banana le batho ba ba nang le dikgwetlho tse di harologaneng jaaka bana le bogole re ikaelela ka go dira jana go tlhomamisa gore lehuma le re le kgarameletsa ko morago re le ntsha ka kgoro tsa motse re ntsha lehuma tse ka kgoro tsa dikgaolo re ntsha lehuma le ka malwapa gore batho ba rona jaanong ba kgone go tshela botshelo jo bo botoka Motshwarela wa tsa lefatshe le temothuo Dr. Edwin Dikoloti o gotlhile makgotla ka boditshagangwa ketse mo kgaolong ya borwa go dira tiro ya bone ya kabo ya lehatshe ka bannontlhotlho le ka bonokopila go tlhomamisa gore Batswana ba gola lehatshe sentle go itlhabolola Dr. Dikoloti o ile se mo putegong le maloko a makgotla ao kwa toropong ya Jwaneng kwa neng a ba tlhomamisetsa gore matlho otlhe a mo makgotleng a ka boditsha ka go fiwa ka go newa lehatshe e le mothao wa khumo a re utlwe manyo a rapua motho ka ipotsa gore tota se se itsa makgotla ka boya lefatshe go phuthologa mo tirong ya bone keng segolo jang ka lefatshe la Botswana le ikadile sentle ebile batho ba lone ba le palopotlana dikgoreletsi di tshwana tlhaelo ya ditsompelo go ba kgontsha go hegoga mo kabong ya lefatshe ke dingwe tse di kgoreletsang maiteko otlhe a ka boditsha ra dumalana gore go bonya go nela batho lehatshe it's very very slow, it's painfully slow mme sengwe se ke batla dumalana ka sone gape ke gore lehatshe ha le gole dikgatlhego tsa tiriso ya lehatshe di a gola gore we need to innovate
we need to think different on how we're going to execute and offer this service. Me selo se tona sa di land body bogolo ene ya ga maketse tona ke ditsompelo ditsompelo di ra batho ditsompelo di ra dikoloi ditsompelo di ra di dirisiwa sa tiro ditsompelo di ra madi a go dira tiro. Mo dikgwetlhong tse di amang makgotla ka boya lefatshe fela ba ikiteile dihuba go dira ka natla ba ikaegile ka kemonokeng ya puso go ntsha maduo a tlhokafalang. Ha re advertise gompieko re tsoga re ba gompieno ko kanye gompieko kgantele go tla go gona le Facebook mongwe a re ntlela maufiti ke tsoga ke ba ko kanye o tle go tsaya setsa ha re ba motho o tla ba a thusa mongwe ke wa go gotala dipale na re nya motho thusa go bona o itimetse bo setsa nya ka nte ke moreki. That is the problem. But ga ba kipidisa bona ba ke bona bo ba buela go godimo go heta batho ba ba tlhokandisa ka ba maruri. So I think this issue land servicing law, we're going to have to be innovative and bring new ways so that we can service this land and we can get in a lot of these investors through. Everyone re ka khona gore re se di tlamelo ha kae re khona go neela Botswana serite go banela le hatsi ebe ba khona gore le bone ba nne le bonno jo bo ba balesegile. Go kopana mo go solofetswe go nna matlhagola tsela tse di molemo gore Batswana ba ba tshwanelwang ke go abelwa lefatshe ba le bone ka nako go ithusa mo matshelong a bone. Emmanuel Rapoa, BTV News, Jwaneng. Go tshwanetse ga simolosiwa lenaneo le le itebagantseng le go batlisisa go ruta le go tsibosa setšhaba ka ditshwanelo tsa setho seo se builwe ke mosireletsi ombudsman wa lefatshe la Botswana Advocate Stephen Tiroakgosi Bosheng kwa Maung kwa putegong ya go sekaseka dikgang tse di amanang le ditshwanelo tsa setho kwa kgaolong ya Bokone Bophirima a rutwa Marathaka Isara. Ofisi ya mosireletsi mono Botswana e simolodisitswe ka ngwaga wa 1995 ka hatase ga molao wa bothano wa mosireletsi o neelang ofisi eo boikarabelo jwa go thothomisa dikgang tsa go sa tsewa sente kwa madirelong ditirong kgotsa mo malwapeng le go ntsha ditshwetso tse di lebaneng mo tsamaong ya nako. Ofisi eo e ne ya atolosa boikarabelo jwa yone go akaretsa dithothomiso tsa kgatako ya ditshwanelo tsa batho. We are enjoined to advise the government on the ratification and implementation of human rights treaties. Re patelesega go ka gakolola puso go amogela kgotsa go fetola melao e amang ditshwanelo tsa batho ka re itse gore puso ya Botswana e tsaya lebaka go tsibogela dikgang tse. Re na le moalo wa maitamo a re ikaelelang go a fithelela ka ngwaga wa 2029. Objectives that we intend to achieve in line with the organizational vision and mission. Go tlhalositswe fa mo kgaolong ya Bokone Bophirima nngwe ya dikgang tse di tshwenyang e le go kgethololwa ga merafe mengwe. Re na le basarwa ba lebaneng ke dikgwetho tse di akaretsang dithabololo le ditshwanelo mo maung go le gantsi ba kgethololwa fa go ta mo dikganyeng tsa itsholelo le botsalano. Limited access to public services, education and so forth. Makgotla mangwe a ikemetseng a na tlhalosa maiteko a bone go rotloetsa tshireletso ya ditshwanelo tsa batho. We did a petition to the British House and the NGOs and also went to the British government to advocate. Makgotla a ikemetseng a na ya kwa pusong ya Britain go ya go buelela makgotla a merafe. The resistance against the Constitutional Amendment Bill 2024, which caused its withdrawal. There's over 20 organizations that we're talking about them now that are able to raise on average. Go na le makgotla a le 20 a kokoanyang selekanyo sa $300 a ba dirisang go abela makgotla a tshwana bo Women Against Rape le bana ba letsatsi. We are able to make sure that the products that are being sold in the curio shops by women in Shakawe and Etsha. Go tlhalositswe fa tirisano mmogo ya makgotla a ikemetseng le ofisi ya mosireletsi e le botlhokwa go thusa go fokotsa dikgang tsa go gatakwa ga ditshwanelo tsa batho.
tiriso ya maranyane mo mohameng wa temothuo e kaiwa e le tharabollo ya dikgwetlho di le mmalwa tse mohama o di akaretsa phetogo ya loapi e balemi barui ba iphitlhelang e sa ba robatse. Mookamedi wa kompone ya Future of Farming Wesley Mongwaketsi o buile seo mo Gaborone kwa phuthegong ya Future of Farmers e neng e ngokile bana le seabe ba mohama wa temothuo go tswa mo Botswana le kwa lehatsheng la Aforika Borwa. A rutwa ke letletso se mo le kae. Mohama wa temothuo mo nakong eno o tsweletse ka go kgoreletswa ke manokonoko a go hetoga ga seemo sa loapi le ga gone go kila wa bo o tumile ditlamorago tsa go hetoga ga seemo sa loapi jaanong go pateletsa balemi barui go inakanya le mehuta e mešwa ya temothuo fela mme ga gore ga gona se se ka dirwang ka jaana bangwe ba ba setseng ba gatetse pele mo mohameng o ba tlhalosa fa mahatshe a Botswana le Aforika Borwa ba ka kgona go henya dikgwetlho tseo go ntsha dijo tse di lekaneng. Farming is more than just a way to produce food. It is the foundation of civilization, the life bond of communities, and a sacred relationship between humanity and the land. Yet today, temothuo ga se go ntsha dijo hela ke sesupo sa botshelo le tshwaragano ya batho le lefatshe. Gompieno botsalano ja go nna jalo bo a tlhakatlhakangwa ke dikgwetlho mo mohameng o di akaretsa tsa phetogo ya loapi le fa go ntse jalo re santse re dumela gore temothuo e na le bokamoso jo bontle fela fa balemi barui ba ka inakanya le tiriso ya hapegileng ya maranyane. In a future where farmers are equipped with tools that make their work smarter, not harder. Our food systems regenerate the earth instead of depleting it. Bangwe ba supile fa balemi barui ba tshwanetse ba ithuta go tsaya ditshwetso tse di maleba mo mohameng o gore batle ba atlege. Before you can even start to farm, make sure you analyze your soil, which means you perform your soil testing. This is the first activity. The soil results e le gore nya go tla ka di analysis ya gore mbu wa gago ke mbu o mo ntseng jang. Ke ono go advise gore ke le mmu yo mo Botswana ko mahalape kwa or ke le ko Sorowe hanga ke ja le masoga ke tshwanna ke le mamiti. Gone are the days where we used to stay le ba ka ntse ro dirisa knapsack sprayer o dirisa bomb sprayer ra go sprayer mo famong ya gago. Gompieno wa bringing drones ra re farming e khona go diragala mo nako e nyenyane o khona go sprayer mo nako e nyenyane nako e la go lala bosigo o bata dikgomo tsa go sa itse re diko kae e hitile re tsisa yanong di drone gore anong di drone a di bata dikgomo tsa go mo nako e nyenyane nako tsele tsa gore o ipotsa gore a o se bokose le gone o se bonang se jele mo tshimong ya gago se heditse e hitile gompieno ana di drone gompieno di diriswa le ona go analyze mmu. Mo godimo ga mo go kailwe fa go le maleba gore balemi barui ba fetoge le dinako ba kgone go thiba diphatla tse di nang teng fa go sena go rojwa. Ke letleletswe somo le kae Botswana Television Gaborone. Ha tswa di khansa motshagaetso baagi ba motse wa SETSWANA ba la ka tlhaelo ya metsi mo malapeng me ba kopile gore ba thusiwe ka tanka e kgolwane ya metsi ka e leng teng e sa balekane ba kopile se maphuthegong ya kgotla le modulasetulo wa council ya Kavango ga o palelwe Ronald kwa SETSWANA ka Labone a rutle Tiny Segudu. Motse wa SETSWANA wa dikilometara tse di 32 go tswa Gumare ke mengwe ya metsi e setseng e itemogetse koketsego ya batho ka jaana seo jaanong se imela ditlamelo tse di setseng di le teng. Tlhaelo ya metsi mo motseng o ya ama matshelo a banni ka ba sa kgone go tswelela le ditiro tsa letsatsi tse di tlhokang tiriso ya metsi. Tanka e ba thusang ka metsi go bolela e sa kgone go batlamela botlhe ke ka mo ba kopang go tsenyediwa dipompo tse morafe o ka gelelang metsi mo go tsone kana ba agelwa mabolokelo a metsi a magolwane. Re kopa go atolosetsa di pipeline mo motseng le di stand pipe tse 4 motse wa rona o godile yaano di stand pipe tsa te di kanyana batho ga ba kgone go bona metsi yaano ga o ka kgonagala bogolo di pipeline di tsena mo motse thata gore batho ba kgone go bona metsi. Re kopa tanka e tona tanka e re dirisa e kananyana
mogolwane wa khamphane ya metsi mo Okavango Re David Moroka o tlhalositse fa madi a sa lekane go ka rekela motse wa Etsha 1 tanka e kgolwane ya metsi. Madi a neng ra sekaseketse gone gore re ka dirisa gore re direle yone tanka e ne le 1 million. Mme kana mo nakong tsa gompieno ditanka tsone tsa metsi tse di a tura diso ka gore tanka la gore o bone tanka ya boleng yo bo rileng ya tlhotlhwa e siameng go batla madi a tsamaya go bo 2.5 million go a godimo mo go rang gore a re ne ra betse ga tlhakore re kwana ka re thusang ga se madi one a gore a ka re isa gope. Project ga iyo ka mabaka ona a sa tswa go bua ka tanka ke dumela gore ne le lebile project e sente ya tanka malobane ke bua le honorable kere project ya tanka hanga o kana le dithata tsa gore ke nse taelo e ke reng mo mading a CCP ya gompieno ke hi project e re ka e dira ke ngwatse ne ke ta di supa gore nya se a re togeleng tse dingwe re dire project ya metsi ka hawa wa ka sa hitale ke ta lenela magalambe le molile le ntiletse gore ha hitate ka re dumalane mo mogalemo gore itara tswa kwa o ta hita jana gore a bone e siemo mme ha sa hiteo le ntiletse gore ka moso a bue le tato go bona siemo gore a kgone gore go baakanya. Mo dikganyeng tse dingwe banni ba motse wa Etsha 1 ba kopile go bankanyediwa tsela e tsena mo motseng go tlhofofatsa metsamao ya bone. Tiny Chukudu, BTV News, Etsha 1. Mo parlamente wa kgalo ya John Mabutsane o mphemetse kwapa o gotlhile borre go nna sekao sa boeteledipele mo malapeng a bone ka go ikaega ka lorato tlotlo le neelano. O buile se mo phuthegong ya kgotla kwa motseng wa Itholoke kwa neng a ile go lekola banni mme a gatelela thata gore kaedi ya borre ke yone ka hemang tsukatsukano le tlolomolao mo lehatsheng leno. A re utlwe Emmanuel Rapoa. Motse wa Itholoke o di kilometara di le 5 fela go tswa mo go Akakea mme banni fa ba ikaegile thata ka temothuo bangwe ba nnile lesego go bona mafulo a matalana mo mafelong mangwe. Fela dingwe tsa dikgang tse di santseng di tshwenya fa e boele tlhaelo ya ditlamelo dingwe jaaka metsi le go itseela molao mo diatleng ga banni bangwe. Re tshwanetse re itshekatsheke re ipotse gore re latlhile tsamaiso ga kae. Rre ke tlhogo ya lelapa o tshwanetse go tlamela motho wa mme hela jaaka ba ebile lone e ne e tlhalosa o tshwanetse go tlhokomela ba lelapa la gagwe mme jaanong mo bogompieno borre setse e nna jaaka e kare ke dira mo bathong ba bomme go ba go nna le yone ya metsi yo lo banang didiruduru di eme jana diruduru tse di na le ngwaga tse 3 mo parlament mme ebile malwa ke utlwa ke tsone motho o na bua na mpolelela go le nnete are batho ba ba okeleditse ka go ema ka November jaanong le gore metsi re a go a bona leng ga rena mapodisi ga rena bodiredihala jo bo botlhokwa jo bo ka bong bo le kahano ka lebaka la boroko. Mme banni ba solofetse gore dikgang tsa bone fa di ka tsibogelwa botshelo bo ka nna botoka. Rona matlastara ke gore ha ke zure mapodisa ha ke zure re leohile go le kae a re ipuela mo Itholoke ka re setse re dilwe mapodisa re le matlastara no setse re tshaba morago bong ka re wa rra ba sola peile borotho ba tlastara ka November January December mme a se ke bone payment ya ke kopa gore lo ntsamele ko mapodising ba nnele ditsame dingwe tsa dipotso tsa tsibogelwa jalo mme a se surety se le teng go ra gore go tla bogole botokanyana mme re sologetse gore mokwalo o ka nwa gore gana go engwe le engwe o le gore o tla bo re bola gore di security di engage mo makgoteng a ro jaaka ha re na le dikatakata tsa council gongwe tla re ha re ntse re lwa gore bogolo e gazetiwe mme e nne nngwe ya ditsela tse leng gore ha re bua ka first priority ya ditlhabololo ke ne ke akantse gore tota ke akanya gore ka nna yone tsela ya ntlha. Mo diemong tsa botshelo tse di pitlaganyang banni ba rotloeditswe go sa itlhoboge mme ba tsepame mo go tse di molemo tse di ka ba rudisang go ka ipelega. Emmanuel Rapoa, BTV News, Itholoke.
a re tlhodimela tsa mahatsa sele mme go tlhalosiwa ha le khotla tota lekala la Nigerian Council of Food Science and Technology le re bolotsa ditsetlana tse di tla thusang babereki ba pabalesego ya dijo go netefatsa ha dijo di tshwarwa ka tsela e babalesegileng ba itebagantse le barekisi ba mo mebileng le mebaraka ka go harologana maikaelelo a ditsetlana tse ke go leka go laola le go ba leitlho ditsamaiso tsa pabalesego ya dijo mo mebarakeng ya Nigeria e akaretsa barekisi ba mo mebileng mafelo a borotho le a mangwe a rekisetsang setšhaba dijo malwetse a tshwana le diphilo sebete kankere le sukiri a mangwe a thata le ka ha batho ba tshelang ka teng le dijo tse ba di jang tse di sa babalesegang ditsetlana tse di tlhalosiwa ha di gwetlha dikhansele go thapa baitseanape ba ba nang le diteseletso tsa go baya leitlho le go netefatsa pabalesego ya dijo tla ke betse ke tshwereng ha khutlo motho wa gaetsho ke Stele Tumampatane o tla ka tsa metshameko Bothetso Madubeng ka mogela ka dikgang tsa gago tsa motshameko tsa tshokologong eno a re simolola fa ka tsa motshameko wa chess. International Master Providence wa thotse le Women Candidate Master Laona Mshoboro ke bone bo mampudi ba khaisano ya Metropolitan Chess Championships ya monongwaga e kileng go bokhutlong mosong ono mono ga borone moraga malatsi a le mane wa tlhotse o fentse le tlhakore la borre go ikgapela 11,000 pula fa Moshoboro ene a nnile mofenye mo letlhakoreng la bomme a ikgapela jalo 9,000 pula a re utlwe kgomotso sefako ka pego. International Master Providence wa thotse o simolotse kgaisano eo masheta a tsa ke tapele ya dintlha di le 4 le sephato morago go fenya metshameko e le 4 le maleka le mangwe mo ditikologong tse 5 tse di tshamekilweng mo malatsing a mabedi a ntlha a tswelela fela jalo go fitha mo tikologong ya bofelo ka Sontaga go ka dira dintlha di fera bobedi go gapa sejana sa gagwe sa bofera bobedi mme mabobedi a fentswe ke ga City se betela fa go fone Kobe a tsera boraro. It was more like a race, basically. I mean, there was one guy on my back, so I had to race and run a little bit faster than him. Yeah, well, but after all, I still managed to make it with 8 points. Le thakore la rona go ne go tshwana le mabelo jaaka motshameki o fetse maemong a bobedi a nang pele ka fata se ga kgatelelo ebile kwa bofelong re kgaogangwa ke sephato sa ntha fela ke ne ka kgona go fenya kgaisano e le a mea bofera bobedi mo kgaisanong e ke lemogile gore go na le batshameki ba botana ba ba masheta ebile ba tshameka sentle ke lebogela ba Metropolitan ka kgaisano e ka gore ke yone e tona e ntshang batshameki ba tlhwatlhwa ebile e thusa batshameki ba botana go gola. I would like to thank Metropolitan for hosting this perhaps one of the strongest tournaments in our nation at the moment. Yeah, it's really helping also to bring the young ones, and like this is like the elite that they want to play at. So it's a nice way of growing from grassroots level and all the way so that the young ones can be able to compete with the best as well. Mofenyi wa bommela o ne Moshoboro le ene o ne le kgaisano e masheta jaaka na kgona go dira dintlha di supa go tswa mo diphenyong tse 3 le maleka a le mabedi mme mabobedi a tserwe ke maya o timile fa a molemo mosweu a tsere a boraro. The competition was really tough. There are a lot of strong players and it wasn't easy getting here, but I was able to play my games and win them. I also shocked myself. Kgaisano e ne le bokete ka gore go ne go na le batshameki ba selebe go se se kwa godimo ke tshamekile bonte fela thata go ga ise jaaka ne ke solofetse ke fenya metshameko ya meanthe e meraro mo go neng ga ntisa moko fela thata go fita kwa bofelong. Keep on going till now. Kgaisano ya monongwaga ya Metropolitan National Chess Championship e ne e tsene ke batshameki ba le 20 ba le 10 mathakoreng otlhe a borre le bomme mme ba tshameka ditikologo di fera bongwe mo malatsing a le 4. Kgomotso sefako Btv Sport Gaborone.
go tsa kgwele ya dinao no e le nngwe ya karolo ya ntlha ya ga Ronald Manyanga e tlhomamisitse fa setlhopha sa Matebele se iponna phatla kwa se ka makgaolakganyeng ya kgaisano ya Orange FA Cup ba sena go nota setlhopha sa Mochudi Santa Chiefs ka no e le nngwe go lefela Kukantu e ne konetelela ditlhopha tse nne tsa bofelo tse di tsweletse le kgaisano ya Orange FA Cup e tlatsa security systems VTM le basireletsi ba sejana jwaneng Galaxy ba bone ba ne ba iponetse diphatla tseo ka la matlhatso a re bone dintlha tsa motshameko o pera bona captain Shidolo the Namibian wa go tsa ka lotho la mocha o romela mo karolong ye kotsi Manyanga. Wow, what a touch, what a lovely touch go tswa mo go Ronald Manyanga a nela jalo ba Matebele FC no ya ketapele ga ile tau ya tswala tota o tlile fela ka mosimo wa lotlo wa washa go ka motlhalosa jalo gore re gologile rona ba Kukantu o tla tshela ko pele. What a delivery, what a touch, what a lovely touch. First and foremost, let me congratulate the opponent. I thought they were so efficient in their performance and what they wanted to do. They were very clear. You could tell they just wanted to score a goal and just close shop, and they did that. For us, I think today we never got going. We never got out of the first gear, to be honest. I think we played in the same tempo, same intensity from the first line until the last line. I don't know, something wasn't just correct. We carried out our game plan. We came here to win the game. This could have been a final, two good teams. So you just have to win the game. You have to get into the next round, and that's what we've done. Pasalefo mo khaisanong e khokgo ya metshameko ya ditase ka makgala kgang letsi e dirilwe mabane morago ga motshameko o ba sireletsi ba sejana joining Galaxy le setlhopha sa Matebele di tla bapolana mo motshamekong wa go ipatlela phatla go makgaola kganyeng fa setlhopha sa VTM le security systems tsone le tsone di tla bo di bapolelana gore mongwe a ipone phatla go makgaola kganyeng. Fa re di konetelela ditlhopha tsa FC Ambassadors le UB Kicks di fologetse kwa leking e kwa tlase ya Division 2 ya kgaolo ya Gaborone morago ga go tshameka maleka no setlhopha mo motshamekong wa beki ya bolesome le bone wa liki ya bomme ya Division 1 ono tshamekela kwa Lekidi Football Center ka Sontaga mo mosong a re utlwe kagiso molele kwa ka dintlha. Setlhopha sa FC Ambassadors ba tsene mo motshamekong o ba le kwa mogateng wa loko ka dintlha di le pedi go tswa metshameko e le 13 mme ba ise ba fenye motshameko ope ntle le maleka a le mabedi. Mo letlhakore le lengwe UB Kicks bone ba simolotse motshameko ba le mo go a bosupa ka dintlha di le 7 tse ba di boneng ka go fenya metshameko e le mebedi le maleka a le mangwe fela. UB Kicks ba simolotse motshameko o ba na le tsogo le go dingwana mme ya re motseng wa bolesome Jennifer Mokoka a ba bonela nno ya ntha. Metso e le 10 morago ga ga Mokoka Thombo Thomogate wa Ambassadors a lakalakanya dino morago ga motsamo o monte. Dinetso tsa Mokoka le Mogate di isa motshameko la go ikhutsa dithopa di ngangane ka no sethopa. Go mene go kana go ikhutsa dithopa tsa tswela ka go tsomela ya bobedi mme fela maituko a tswana a retela go fita motshameko o ya bokhutong. We had a challenging season. Yes, we did impress. Re nnile paka e thata e re ne re lebagane dikgwetlho di le mmalwa mme se go sone se se bakileng gore be re le fa re leng teng re tla ithulaganya mo pakeng e tang. We have to accept and then try again in the new season. I would say that's the summary of our season. It was a lot of struggle. We had inconsistency of players coming in. Ga re a nna le paka e bonolo re ne re lebagane dikgwetlho tse dintsi mme re sa kgone go fenya metshameko ya rona re ne gape re rathegelwa ke bangwe ba batshameki ba rona re tla ipaakanyetsa paka e tang. It's a matter of going out and looking for more players to add. Maduo ao a ne atisa diko ya kgaolo ya Gaborone kwa bokhutong le go bona dithopa tseo ka bobedi di fologela kwa leking e kwa tase. Seo se raya gore FC Ambassadors ba fetsa setha ba le mameng a bofelo ka dintlha le 3 fa UB Kicks ba fetsa setha ba le mameng a bosupa ka dintlha le fara bobedi. Kagiso molele kwa BTV Sport Gaborone. Morare ka go somolela kwa re tlisa jalo go bokhutlong jwa dikgang tsa Botswana Connect tsa mosupologo wetso ka jana le kana go tsotlhe tswala o ikantse rona tlhola sente.
today marks a turning point, a moment when we choose to reimagine and rebuild a health system that works for all Botswana. For decades,